ka viewers ho jouse nabonchauvin Happy Sunday kahin bol soh kei kit uvin ahi. Tuni hi Sunday ahi toh kilhon a hi Golchakot vangkho a khu Sir pa, He Gary ti dam, He Lin ti dam koma khu Laileng a kache ding ahin, kei toh kanaopa toh khulai a kache hon ding ahi. U Lin jong hi ka phone pon, kei hi ti a hile chu. Tun teng hile chu surprise kabol go ahi, tuin ga kipat ding ka toh. Golchakot vangkho a dingin kanaopa toh khatvei ding, keini hi hung kon doh hon tang ka toh. Bye bye. Henge, Chalkot kho chu kalhung tan tu hin. U Lin lam toh hi ga kal ing kate. Nasa mong mong e. Ama chenna mun jong hi Vantung bung langa cheng ahi chu. He, Sir pa Gary chu. U Lin chu. U Lin in chu kalhung hon tan. Ama hi mi fel tah ahi a. Ama hi oja jong ahi a. Lou ang abol, abol, abol leng. Hi, hello. Hi. How are you? Fine, thank you. Fine, thank you. Okay. I am fine, thank you too. Okay. I am absolutely in cloud number 9. Oh, okay. You are in cloud number 9. Yeah. Okay. Sure, sure, sure. Okay, let's go. Come. Okay, tua hi U Lin in kalhung in ipi ipi thil hen. Hei, bu nakhun bang jeng te, bu nakhun ta nangpi hin. Ineh khom diu hi. Ineh khom diu. Eiho in. Aya, Sir pa nasat ji. And here is the dry fish. The dry fish. Okay, one of my favorite curry. And then show me the next. Cookie. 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 Along with, matar po na. Yeah, matar po. Okay, matar po. Tu, tu ya, tu. Ya ha. Nan hon ha bu. Ve jeng bu. A smart tan dan hi. Kipat doh pan pan na ima jouse. Everything is ready. Ana ti kit hita. A fridge jong. Changse a chem vang hi smart na smart na pi pi ong hi thil ni ham ga veng ka. Nasa mong mong jing hi. Ipi nga tu nan hon kho kho hi o bu chu. Hei ham.